arkadaşlar. Cemcel hakkında konuşmaya geldim. Çünkü konuşmasam bu durum böyle ilerleyecek ve çok kötü sonuçlar alacak. O biçim konuşmaya geldim yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar herkes biliyordur yani değil mi? Cemre'nin yayınını zaten YouTube'da, TikTok'ta, her yerde, Twitter falan, Instagram gibi sosyal medya uygulamalarında Cemcel, yani Cemre'nin, Cemuş'un yayınını herkes biliyordur. İşte biz zaten o cümlelerin aynısını Deniz'den de almıştık. Yani Deniz cellat. Bir ara hatırlamıyor musunuz? Cellat yayın açtı. İşte şöyle böyle olacak. Cemcel olmayacak. İşte çok kötü yaşanmışlıklarımız var. Ben bu masalda olmak istemiyorum. Ben bu masalın adamı olmak istemiyorum diye sözler etmedi mi? Etti. O zaman yani onun üstesinden geldiysek eskiye daldı o sözler. Ama toparlandık. Şimdi de bu Cemre'nin sözlerine rağmen de toparlanabiliriz. Bazı Cemcel kanatları kapatıyorlar kendi kanallarını, hesaplarını. Neden? Vazgeçtikleri için mi? Hani vazgeçmek yoktu? Hani öyle bir cümleyi biz tanımıyorduk? Ne oldu? Ben şimdi kanalımı kapatsam ne değişecek? Ya da işte başka Cemcel kanalları, hesapları kendi kanallarını kapatsalar ne değişecek? Söyleyin, ne değişecek? Ne değişebilir ki? Biz uğraşınca her şey daha iyiye gidecek. Böyle gide gide cetvelcileri mutlu ediyoruz. Hani mesela yani Cemcel'le ilgili öyle şeyler deseler biz mutlu olmaz mıyız? Çok oluruz. İşte linç atarız. Linç atıyoruz. Evet, atıyoruz çünkü hak ediyorlar. Yani burada açık ve net söylüyorum. Öyle utanmacı bir gelmede yok. Anladınız mı? Biz onlara linç atıyoruz. Çünkü çok hak ediyorlar. Ve Cemcelciler hesaplarını kapatıp rahat etmek istiyorsanız eğer öyle bir sonuç olmayacak. Hayır yani kanallarınızı kapatınca hiçbir sonuca ulaşamayacaksınız. Hatta sonuç daha kötüye gidecek. Bu sefer belki birbirlerinden nefret etmeye başlayacaklar. Şu an nefret etmiyorlar. Eğer nefret etselerdi hiç muhatap olmazlardı. Cemre Cellat'ı Twitter'dan takip almış. Twitter'a girip eğer cetvelciler kanıt istiyorsanız gidin o tuzunuzu kaldırın. Boş konuşacağınıza girin Twitter'a. Anladınız mı? Cemre sonunuza girin Twitter'a. Takip ettiklerine bakın. Orada Cellat resmini görmeyecek misiniz? Onun kanıtları bile var. Videoları bile var. Anladınız mı? Yani Cemcel bitti, Cemcel bitti. Bıdı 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 bıdı. Ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz? Hayır yani. Ne oluyoruz ya? Biz de diyoruz Cemcel olmayacak. Yok öyle ya ama canım. Bütün emeklerimiz boşa mı gidecek? Onlar bizim emeklerimizi hiç sayarsa bizim emeklerimize biz sahip çıkacağız. Onlar değil. Onlar bizden nefret ediyorlarsa, emeklerimize sahip duymuyorlarsa eğer üzülmemizi de umurlarında değilse biz kendimizin umurunda olacağız. Yeri geldi, Cellat suçluydu. Koruduk. Yeri geldi, Cemre suçluydu. Cemre'yi koruduk, atlattık o yolları. Yeri geldi Cemre Cellat'ı korudu. Yeri geldi Cellat Cemre'yi korudu. O bikini show olayında. İşte ondan sonra Cemre tatil
açtı. İşte o adam zamanında sizi koruyordu vesaire laflar etti. Olay bitti. Sonra geri geldi. Cemre Cellat'a TikTok yayınında hediye attı. Anladınız mı? O kadar çok kanıtı var ki aklıma gelmiyor artık. Biz bunları hak etmedik. Tamam mı? Onlar bizi umursamıyorlarsa bu bizi ilgilendirmiyor. Biz sevgiye muhtaç değiliz. Biz birbirimize yeteriz. Ama Cemcel olduktan sonra bizim değerimizi anlayacaklar ve o gün, o hafta, o zaman onlar için çok geç olacak. Bizi böyle sabun kayar ya, sabun gibi böyle fışır diye kaybedecekler o zaman. Görüşürüz.